makin kuning lah batu Jomba bosku. Pelan-pelan ya untuk memecahkan batu itu, dan hanya menggunakan satu kuku dan satu sisi di sudut bucket itu bosku. Namun sangat aneh bosku ya, walaupun keras batunya, namun ini rawan longsor bosku.
lengket, lengket. Oh. Ups. Bisa patah kayak gitu kuku bucket itu, bosku. Iya.
Buk. Oh, enggak. Kirain.
Kuat. Bos. Tak tahu bosku sudah berapa jam untuk memecahkan batu ini aja ya. Sangat keras.
lengket-lengket. Aduh, aduh.